Du bass bei Melomania derbäi a mëss awer och beim Cabaret mat. Wéi kriss dat zäitlech dann nach hi fir deng Schoul ze man? Oh, gutt Fro, keng Ahnung. Also ech hunn, ech hat bis elo ëmmer Zäit fir alles. Ech weess net, vläicht well ech keng Frënn hunn. An nee, ech hunn awer ëmmer genuch Zäit fir alles gehat, also och fir d'Schoul an ech krut dat och ëmmer alles gutt organiséiert. Mee dat hëlt och net esou immens vill Zäit an, wéi een ëmmer mengt. Also wann et engem Spaass mécht, kritt een dat schonn alles ënnert engem Hutt. Hues dann iergendeng Preferenz tëscht deenen zwee? Jo, de Cabaret u sech. Also net dass, net dat elo d'Optioun mir net Spaass mécht, mee et ass am Cabaret, ech schauspilleren och vill léiwer wéi ech sangen. Ech sangen och léiwer, mee Schauspill seet mer einfach méi wéi sangen. D'Leit dobausse soen, datt déi diesjäreg Editioun vum Melomania hinne besser gefall huet wéi déi vum lescht Joer. Stëmmt Dir zou? Jo, also ech hunn och fonnt, datt dëst Joer d'musikalesch Qualitéit méi héich war wéi déi lescht puer Joren. Dat hänkt ëmmer e bëssen domat zesummen, wéi eng Leit mat wéi engen Instrumenter zum Beispill do sinn, wéi gutt datt déi Leit all sinn, selbstverständlech. Et ass net ëmmer esou einfach, fir dat dann och alles zesummenzebauen. Heiansdo ass et ebe méi schwiereg och fir déi verschidde Schüler mat deene verschiddenen Instrumenter, déi da vläicht net onbedéngt esou gutt beienee passen, ënnert een Hutt ze kréien an dann trotzdem iergendeppes ze maachen, wou déi all kënnen zesumme spillen. Dorënner leit heiansdo och d'Qualitéit. Mee esou insgesamt géif ech soen, datt dat dëst Joer wierklech zimlech gutt war am Verglach zu deenen Editioune virdrun.